Hola amigos, hoy vamos a hacer un video de mi bosque tenebroso y esta vez va a ser de día. Espero que no haya ningún fantasma. Fijémonos. Escucho pasos. Escucho pasos. ¡Corran! Acá tenemos esas chicos. Acá. Esperen. Hoy. Ay, chicos, ¿lo vieron? Ay, ay amigos. Chicos, dejen un like para que este fantasma se porte bien. Chicos, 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 chicos. Oh, chicos, ¿qué le está pasando? Hola, Teo. ¿Dónde vas? Te voy a matar ahora. Chicos. Ay, se me desactivó la cámara. No pudieron ver cómo me estaba persiguiendo. Veamos qué hace por ahora el fantasma. Te veo. ¡Ah! Chicos. Mejor me voy corriendo. Ay, no sé si se le ve. Miren, ahí está. ¿Qué va a hacer?
Hasta la próxima, amigos. Si quieren que este fantasma sea mi mascota, se tiene que portar bien. ¡Chao, amigos! ¡Hasta la próxima! ¿Cortaste?